Ɛejben-ayi, wah. Itmenni ad ten-tesɣid? Hedreɣ-ten x Ḥma, maca wa tteggʷed ad neɛreq cwayt cwayt. Cu ɣa yecqi bu tḥenjart-a? C marra min d-yecqan ixeṣṣ-iyi ad afeɣ Mimun. Yallah, a qahwi ɣas. Mani ɣa traḥed? Nci ɣa yehwan ad xzaɣ min yexs. Giɣ dayem udem n Sidi Ṛebbi a lalla Yamina. Imi teksed zzyada-nni n ccrab. Wellah lɛaḍim ila qa Cɛayeb izzuǧ dayenni, wellah ḥma nda xcem ɣa zzenqet cem tarwa-nnem. Nci mselqa cawma? La. Ini min das ɣa iniɣ, mac twarin. Ini-as la. Seguro. Cuf a Mina, qa wa din tella temdukect-inu la ɛid lmilad. Tuɣa ggiɣ aknubyu-inu wa d-yusi, wanita ma wis tnayen i deg zzay. Ad neǧ lgardi. Ttuɣi. Tugad ad yegg lmeɛriḍ. Lmeɛriḍ yuci n Sidi Ṛebbi. Melmi truḥed ad tafed lmeɛriḍ? Ma Yamina, la Yamina, wac ad xanem sseqsiɣ cem Zineb? Mamec a xaneɣ tesseqsid? Ma ɣa netɛnaya d familya-nnec, wac a xaneɣ tesseqsid? Ad min ɣaka. Haka tẓal a lalla Yamina, ɛafak. Qلت-i ca ukettan u snufar-it mliḥ. Qa-k ɛewwreɣ. Ulac tehnit. لا لا لا، بالك وش حياة، لا لا لا، لا لا لا، وش ذوق، لا لا لا، لا لا لا، ما رثرت ذي، لا لا لا، لا لا لا، ذي تشذر الشيخ، لا لا لا، لا لا لا. Zi melmi wa cem ẓriɣ tfarḥed? Ha? Min imsan? Ɛawed ini melmi tfarḥed. Wa txsed bu dayk ẓar farḥeɣ, neɣ? La, a cem ẓar tfarḥed, wa di tfarḥed. Iwa sidi, ikwa ad ruḥ neqqa kem rexxan ɛla ḥal. Wa traja rxedmet aṭas. Xanzer. Ya cem ǧertu. Raja min ɛtaḥ. Tuẓuḍ ad yesxiqeḍ. Naqi. Qqim akid-i tɛiqeḍ. Maca ɣer ccɣel. La bayen illa texsed ad yesxiqeḍ. Waxa qqim. Aṭas n ccɣel nara. Wa sur qahwa-nnec ɣa cwi cwi. Nɛam, ɣer ccɣel, ad iyi-samḥ. Waxa raja, raja ceggeɣ rḥeqq-nnec ad teqqim. La, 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 qqim ad ksiɣ ta, tanit atit. Ṣafi? Bye bye. Yalla, adios. Zeg wammi qqimen wa d-sucmen tesɛet teqqaɛed awar-nni qa mliḥ. Baba, may truḥed? Yuma ra twarid daneɣ ɛqeb-d, aqa neḥdaj-ic. Mama, ṣṣbeḥ jar, ɛafak, nessɛdu ṣṣbeḥ ay ṣṣbeḥ, الله يخليك. Ini-yi, mani tiwḍed ssmana-ya? Ccuha wa ncewhed a Yidir, wissen wa d yessnen. Mama, min hadi ixwan i teqqaḍ? Uyac, rextur hadi-inu ixwa. Iwa ini-yi cem. Ha? Ini-yi mac mi ssiwḍed manaya. Tekkert tazzret, tiwyid ca? Amer i wa teǧǧid nnec, wa Sidi Ṛebbi issen mani ɣa tirid. Aḥmed Sidi Ṛebbi x min d-iheǧǧid, ur hak ccɣel-nnem. Mani hadi teqqaḍ a mama? Wa xseɣ-t ad yeɛqeb. Xseɣ-t ad yeɛqeb ad aɣ-yessehel s lḥayat ad nettɛic. Mara cem tuɣa tbanam ljennet, nec wa d-yettbin ca amenni. Nec qa carheɣ-t, carheɣ misarya ad neǧǧa. Uyac, qaɛ henni. Zineb! A Zineb! Zineb! Min txsed? A yeǧǧi, qa neccin ntɛic ḥsen s waṭas n yiwdan, wa din iwdan tɛicen ḥsen zzayneɣ. La, nec ur tɛiceɣ ca. U ɛemmas ma ɛiceɣ. U ɛemmas ad ɛiceɣ ɣef cnawt tiḥramin. Cuf a mama, nec ad ffɣeɣ ad beddreɣ cwayt lǧew. Walakin mara qqimeɣ kim, ad buhriɣ. Nec stehǧeɣ lḥayat ḥsen zi tayda ǧǧiɣ. Wellah ila ḥsen zzays s waṭas. Uyac? Zineb! A Zineb! Zineb! A Zineb! Ssi Ɛli, tban-ayi-d ɣak ijj n lḥell waha. Siwel, zid kemmel. Itban-ayi-d ad tezzenzed marra min ɣak. Ad zzenzeɣ? Ur ǧi bu kurci. Ḥala min twarid ad yawi ttemnid. Iwa. Iwa, bqa ssend nit mara ssidfent ɣas zi kurci ad ibluka. Waxxa immenz ad immenz s ijj n ttamen, ur ǧi bu d wenni. Lmuhim, cek tzemmad ad tezzenzed, ad txemmred ttemnid-nnec. Beɛɛed i rbank waha, porque qa ssend nit min din. Cek d wa d lḥell i twarid? Ssi Ɛli, twariɣ bi annahu mara teggid manaya, ɛla laqell ad cettent cwayt n tmenyat, ziɣ ad tebdid projet d-yusin. Jay waḥdi. Waxxa Ssi Ɛli. Nniɣ-am a lalla Samira, dinni ca n lafkar, ca n les affaires, qa tessned belli teɛjib-ayi am wanaw-nni-nnem. Ɛafak. Ncallah ad yiri rxir. Ncallah, walakin ijj n nhar d ameqqran tusid ɣaneɣ, tɣabed xaneɣ aṭas. Iwa qa tessned ccɣurat, imxumbar, wellah ma ttakkaḍeɣ. La, waxxa yamni tweḍḍaɛed xaneɣ, qa tessned belli nweḥc-icem aṭas. Xseɣ a cem-sseqsiɣ. Ca n invitation? Ncallah. Ncallah. Maca rxu xseɣ a cem-sseqsiɣ x uḥenjar-a. Waxxa. Aḥenjar-a yeǧǧa-k-in, ur yeǧǧi ca akineɣ di groupe, walakin tuɣa ixeddem akineɣ marra, marra, marra neḥwaj-it. Si puis da ad iyi-tweced l'adresse-nnes da neɣ nnumeṛ-nnes n tilifun. A weddi wa ɣari ca. Dommage, ur ǧi mani s-tenḍa ḍebba. La, wa ɣari ca di tsaɛet-a, walakin twaɛdeɣ-cem mara yus-d ɣaneɣ a cem-ɛelmeɣ, walakin min d as-ɣa iniɣ? Ini-as ɣari d-yeɛdu ɣer galerie. Merḥba, f ay weqt. Tcekkareɣ cem ra necc, ɛafak aṭṭas, u tqarriɣ cem x rkas n lqahwa. Merḥba, ra necc waxa tɣida ca, ra necc tqarraɣ cem. مرحبا في أي وقت. Karim, ɛafak, kulci min da yettegged. Walakin ggix ɣir lwajib linsani a Zineb. La, maci marra iwdan ur nseddec mrara mecnaw cek. U maci ay waḥed ad yejj lxedmet-nnes, u ad yasi ad yuzu x ca n ijjen war t-issin. Acu xa msexxariɣ, teqqim dayma ɣas mɛahum. Zineb, necc yemken ad yas ijj nnhar, ad yewqeɛ ca n lmuckil, u ad afeɣ ṭabɛan familya ka ibedden. Ɣar-c lḥeqq. Nniɣ-ac, xseɣ ad suɣ aman. Ɛafak? شكرا. Aqc. Ɛafak, بارك الله فيك. Ad teswed ci ḥaja n waman beɛda. Nhar ikmel cci n ggwa. Ari nfud. Ṣaraḥa tuzed di lweqt-nnes. Tessned lɛadasat-ad i tucid mecḥal i nefɛen? U tɛelqed day-s ṣṣaraḥa ak mama. Mḥend ad ffɣeɣ ad uzuɣ x baba. Ini-yi beɛda, mec is teffɣed zi taddart bla ma nẓar Lalla Yamina? Tabrat-nni i day tucid tcejjeɛ day u tcejjeɛ-ayi ktar ami tt-ɣriɣ. Mḥend ad ffɣeɣ u mḥend ad wajheɣ mama. Mamec? Tessned ijj n lḥajet? Tessned illa cek tucid-ayi ccajaɛa aṭṭas, mḥend ad ffɣeɣ ad uzuɣ x baba. Cuf, ad am-iniɣ ijj n lḥajet. Waxxa ṣṣaraḥa marra iwdan tuɣa qqaren aya. Baba mara tuɣa ixs ad yeɛqeb, atadi yuz cḥal zeg waman. Cem g min xam. Ceqqaɛ beɛda mara wa tufid ad tafed ḍḍamir-nnem yartaḥ. Walakin ijj n lḥajet, gga ma tfehmeɣ. Dima ɛemmer-s mara zuɣ x baba-m. Ijj n lweqt. Tuɣa teqqar-ayi illa testeqsa xas ami tuɣa tameẓyant. Zeg umarni wa teqqim teqqar-ayi walu x lmuḍuɛ. Iwa, ɣa ma tarrex ɛawed tani binu vita tzud xas. Nec wa qqimeɣ ttaggedeɣ zi walu. المهم هو أنه ad afeɣ baba. Ggʷdeɣ mi ɣa d-aweḥ x uɛecci, wa xam tɛeṣṣeb ɛawed tani di taddart. Tessned illa mec nhar i ruḥeɣ ɣas nniɣ-as illa ggʷaɣ ad ffɣeɣ ad azuɣ x baba. Jjiɣ-tt meṣduma. Ur tufi min ɣa tini. Bravo. Ami ac meḥtajeɣ. Ccexṣiyya-nnem ad tiri teqwa. U nec ad afeɣ uɣezdis-nnem ac mɛawneɣ ḥetta naf baba. Tanita, OK. Allô. أهلا عادل. السلام. مامش تجيد؟ لاباس عليك؟ مليح؟ مليح. لاباس؟ عليا. تفضل. عافاك. OK. إيوا؟ مامش تجيد؟ أقنغ. عوادل. سلك. سلك. أقاي عادل. Usiɣ-d ad ksiɣ les tableaux-nni n nhar-nni. Mayemmi ɣa d-tasi cek les tableaux? Tenna-yi di tilifun belli Madame Samira tenna-am zɛejji billah. Xseɣ kik wa Ɛadil, manini ɣa d lɛadwa. Madame Samira teẓra les tableaux-nnec u ɛejben-as. U ɣa-neɣ di ccher aqqa nsewjad di ccher lɛuruḍ, bac ɣa tili cek zi twariḍ akken ɣa tcaced dayes. Ksi bu yamnus. إن شاء الله. Waxxa, wa min ɣ mi d-yeqqad, walakin maɛlic. Qaca ya memmi. Cci iban-ayi-d belli ccafan-nnem ḥseb xif-s aṭas. U cem marka n iwdan ssneɣ-ten. Tawsen d Ṛebbi belli qa nihni ca n lfennan d ameqqran. U nihni wa fehmen gram di rrsem. Ḥussen ɣir ucen awamir. Ruḥ eg ta, aw ta, eg lmeɛriḍ diha, eg vernissage diha, ayen ssnen. Wa yeksin wicc tneɛmul ccem. Kulci marra itekk x ufus-nnem cem. Iwa, min d ac ɣa iniɣ, xmi tɛegbed a Ɛadil, mennaɣ marra nican ciccat n tamɛa dayes. U nec abun mennaɣ marra x uɛrur-inu, maca min ɣa tegged. Ta d rxedmet. Iwa, Madame Samira tessen ad tabu ɣa aqrab-nnes bac ad teffeɣ. Ssneɣ, teɛjeb-as ad tṣewwer zdat lkamira, tbedd, les positions d winat, belli qa nettat teǧǧa lḥajet. U marra tekk x uɛrur-nnem cem. Wa min ɣir lḥajet. أقسم بالله العلي العظيم. Ad texdid amcan-a cem, iḍeyyeɛ, ṣafi. Bien sûr, texẓa dayes, mais mmu ictab. Ɛadil, nec teggeɣ tizemmar-inu kik, U in ca Llah ad tawḍed ɣa min texsed, ulac ka tili ijj unaẓur imɣar, wa teqqen ca waha. In ca Llah. In ca Llah. Ṣafi? Ad ɛduɣ, yallah, voilà. Yallah, munint. Qa ad ac-thilliɣ g ixf nnec. بارك الله فيك. Yallah. Ɣak lḥeqq a Ɛadil, mi ac ɣa ggeɣ. Kemmleɣ xedmet nican. Ṣafi, ṛuḥ. Azul xak a Ssi Cɛayeb. Lalla Yamna, min trezzud ɛawed? Ur ca yallah yeɛdu. Min teqqar? Qa xseɣ ad c-seqsiɣ zirb-inu, ur teḍhar qa nhar-a. Ha mani ɣa tiri Zineb, Llah yehdik. Aqa ntat teddur xa tafettust. Ala, la, wa theǧǧi ca, qa wa jjiɣ mani wa rziɣ, wa tt-ufiɣ g ijj n wemcan. Seqsiɣ Ɛawaṭif nnec, tenna-yi wa tt-ẓriɣ ca. U qeɛdeɣ ɣer tzeqqa. Xarṣeɣ g ixef-inu, nniɣ-as ḥader tiri teffeɣ dinna g yifri-nni n ttṣawer x umcum-nni Ɛadil. Saɛa wa das-iban later. A lalla Yamna, Llah yehdik. Zineb nnem xa tafettust, qa teddur waha. Ala, Zineb-inu ɛemmas wa xafi tɛeṭṭar anect uya n lweqt. Ggʷdeɣ ad tiri yeqɛed ca n ḥajet. Lalla Yamna, mara tiḥenjirin qa qqint ɣar-neɣ marra. Zineb nnem temɣar, wa teqqim bu d tameẓyant ad am-tiri ɣa truḥ n taddart. S min d-am ɣa iniɣ? Tesra cwiṭ ɣa yeǧǧi-m. Git tameddukelt, tesrid ɣas. Tesrid? Qa yeǧǧi-m zzi mi ɣa tiri. Ssi Cɛayeb, mara tban-ac Zineb ini-as ad tqeɛɛed ɣa taddart. Waxxa a lalla Yamna. Ad as-tini. Ini-yi, mecḥar zeg-m yewweḍ baba-m? Ṭṭri tameẓyant aṭas. Wa ɛqileɣ. Ya Zineb, ɛemmas ur d-idwir ɣa taddart, niɣ ca n ijj zeg imeddukar-nnes yemsagar kides? Walu, ɛemmas. I familya. Izi xseɣ wala wad acufir a x-yessiweḍ ɣas. Nec d mama weḥd-neɣ di ddunya-ya. Wa ɣaneɣ ḥedd. Mec texdem s xaru xanect a Zineb? Am ijj n tnin azneɣ rmeftaḥ di rebḥa. Waxxa amesxariq iqseḥ a ɣas naweḍ. Walakin teqqim-aneɣ ijj n tewwart. Huwa mara ca n ijjen iẓra tteswirt-nnes, u yeɛqel xas, u iberreḥ-aneɣ. Min teggad? Sbedd! Acimi ur xafi tesɣurid a wetma? Ur twalid leɛyun n baba? Semḥ-ayi. Ṣafi a Zineb, ṣafi. Ṣafi, ɛafak. Ṣafi, ɛafak. Tiwca-d nas nesserzeq yiwen ɣur-neɣ. Ɛafak. Ṣafi, ya nekcem lqahwa tbeddel ara taḥet. Ɛafak, ur tifeḍ ca wa mi ɣa tedda taṣṣbeḍ. Ṣafi, a taḥet. Waw. Smaḥa. Tresmed axmi d netta nican. Maca mi tremded manaya? Ṣṣaraḥa wa remdeɣ mani. Kumi tuɣa tamẓit n ṣṣma. Ami tuɣa tiḥramin timeẓyanin ɣasent Monica Gfus. Jebdeɣ ɣa tafet nec tawriqt stila. Txawaḍ xwa. Maca bini u binek ɛawtani nec min ssneɣ. Maca ay waḥed ɣas lmawhiba n rrsem, yersem amec tresmed cem. Cem tresmed mliḥ. Nec arsem isettu-yi lhmum-inu marra. Xmini ɛeṣbex, trix d ijj n bnadem nneɣnit. Iwa ṣṣaraḥa, umi d-nudef, nec tɛeṣbeḍ aṭṭas. Subḥan Llah, ɣas bdit tṛesmeḍ, tdewwred d ict nneɣni. Bayen aṛsem issaṭaḥ i cem. وبيني وبينك, nec teɛjeb-ayi cem ẓax amya, tfaḥeḍ, tḍeḥceḍ. La, la, qa ad d-aseɣ, in ca Llah, ad d-aseɣ, ad d-aseɣ. Wah. Mani iheggem a sidi čči? Taqeḍɛa uca xmi jdreɣ, Allah yehdik. Yamina, inna beɛda السلام عليكم. Wa yeqqim bu sslam urɛad. Mani iheggem iǧǧi a sidi? Nec min d-iruḥen deg iǧǧi? Xza mani s tella. Zeg wami teffeɣ ṣṣbeḥ wa teɛqib. Kenni wi s-iɛezmen tiṭṭawin. Zeg wami tban cek d ssid-nni, iǧǧi ibeddel xafi. Sidi Ṛebbi kenni wa ixeddem in ca Llah. Yamina, iǧǧi mxalef tdewwer in ca Llah. Ura nec ɣari iǧǧi. Sḥissifeɣ ura nec. Qa mu ggint tiḥenjirin. Ya qaɛd, qaɛd. Ya cella. Iban lḥal? Ad am-kceɣ tinɛacin karcuca di tezzenzt lɛimara. Xya! Ziɣ dak cekk iggen mara mani ma ḥedd zzenzeɣ lfuq-inu. Alla sidi! U yeǧǧi ad as-ḍebbar mani ma ḥedd. Niɣ ad aḥeɣ ɣer lmexzen. Lmexzen? Wimi lmexzen? Semmer yebda lmexzen jar-aneɣ. Qa la cem la nec. Uca uxxam ḍeḥceɣ ca tezwa cem ɛawneɣ. I mamec? Sḥess-d a Yamina. Nec ad am-kceɣ tinɛacin i texsed. Ad yezzenz lɛimara. Ad taf akiwem beddeɣ. Ad tezwarent cek cem d iǧǧi-m ɣer Spanya. Din i ɣa tɛicent. Uca tafeḍ diɣ lmacakil n ccarika-inu. Di tenni. Aḥlam! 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 Arwaḥ-d awru. Mani txeṣṣeḍ textutred ɛawed? Alla. Sriɣ i Ḥsen Lfateḥ. Alla mama, xlaṣ. Min? Nec ṭṭfeɣ cem di l'urju. Awi-d fus-nnem. Nniɣ-am awi-d fus-nnem. Ɛaṣem. Mama, nhar ɛid lmilad n tmeǧugt-inu, jj-ayi ad raḥeɣ. Ɛafak a mama. Iwa mama, qa ad raḥeɣ ɛid lmilad n tmeǧugt-inu. Iwa ṭafi ad tessekd di ṭaksi. Iǧǧi-m ad tessekd di ṭaksi. Ɛafak a mama, qbel ma d-yas papa. Min d-as ɣa iniɣ nec i papa? Ad d-aseɣ qbel a mama, wa ssebda ḥedd criɣ ḥeffḍeɣ, sewjadeɣ i lemtiḥan. Uma inu qenḍeɣ, ad raḥeɣ ad ḍeḥceɣ cwayt, ad fewjeɣ ixef-inu, ad dewreɣ. Ɛafak a mama, ɛafak. Ṣafi, bali, bali. Maca bcerṭ. Ad takeḥ-d zik. Raja. Wa xseɣ bu tazriwin deg ibriden. Bali. Mucho gracias, mami. Ṣafi. Te quiero, mama. Twariɣ cem teffɣeḍ zik deg wussan, ma iɣ taḥda yeǧǧi. Ad ffɣeɣ. Ssneɣ belli ad teffɣeḍ. Mani temsazzared? Wac ɛawed xseɣ a cem-sseqsiɣ waha? Ɣari ca n ccɣel ad qḍiɣ. Ɛawed twariɣ cem zi ṣṣbeḥ cem akidi d l'enquête. A yeǧǧi. Ad seqsiɣ cem ma ɣa deg udexxan, maci ma ḥedd axxam ziyya. Wah, iḍha. Tenɣiḍ ay s-iseqsiyen. A fehmeɣ, wa ssneɣ belli temɣaḍ, wi txessem cway n tirelli. Ṣṣeḥ a mama. Ih, ya lweqt, mecḥal tuzzer i d nnaḍar, tuɣ tiraḍ hwa n taddart. Xtu temɣaḍ tbarek Allah, tiwḍeḍ jjihet n lemraj. Ṣṣaraḥa a mama, xseɣ ad am-iniɣ, ffɣeɣ ad ruḥeɣ ɣer lxedmet. Wac mstihniɣ di lmeṣruf-inu. Samira, lbank tessekk-ayi-d lmessage. Cemmi yesxedmen la carte guichet-inu? Yeɛjeb-ayi ijj uburṣu iḍenna sɣiɣ-t, porque la carte-inu texs bu teɛdu. Samira, cef ad ggeɣ astufen aṭas. Amar wa ssaɣ ɣa min ɣa neḥtaǧ i Dda Flan. Tura wa d ayi-teɛjibed ca di rḥal-nnec. U mɛemmas tessiwred kid yemma. Wa din walu. Mara teḥwajed tmenya ha nezzenz galerie. Galerie? Tenna ccwart-inu aneggarut. L'exposition-nneɣ i ɣir dan ɣa yesbedden cwiṭ. Mani tiwḍed? Ikwaḍruten-nnem. Ikwaḍruten? Qa xeddmeɣ daysen. Wa qeǧǧeq, deɣyan. Qa icca-aneɣ-d lweqt. Ra tuɣa tẓeyyɛed di tmenya ha nezzenz ṭunubilat. Si pwi ad zzenzeɣ ɣir ddheb-inu. Samira, awi-d ikwaḍruten-nnem. Ssuq-a ffeɣ-it, mec qeddeɣ-as. Qa ad raḥeɣ ad beddreɣ. Qa ad yas Karim a k-issiraɣ cwiṭ. Allô? Allô Karim. Mliḥ, nec Zineb. Oui Zineb. Wa cem ɛqirex? Mana rraqem zi traɣid? Qa wa ɣari bu solde, u traɣiɣ jar zi tilifun n tmeddukkect-inu. Wac ruxed abrid? Wa ɣac bu ccɣer, zemmaɣ ad aɣeɣ di lqahwa-nna. Yallah, izwir, qa yeggwaɣ-d, yallah. Ɛafak wa xafi tɛeṭṭared ca. La, la, wa ɛeṭṭrex ca, 5 minutes aqqa-yi kidem a Zineb. Cem izwir, aywa, aqqa yeggwaɣ-d, aqqa-yi x ubrid. Yallah, bslama, bslama. Allô, Si Ɛli. Ssalam ɛlikum. Kulci mliḥ? Lḥemdu lillah, Si Ɛli, barak Llahu fik. Si Ɛli, ɛafak ad hedreɣ ci ḥaja x rendez-vous-nneɣ. La, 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 ɣa ijj n ccɣer d ameẓyan ad t-qḍiɣ, Si Ɛli, neɣ ɣa ak-d-aseɣ. Wala wa ɛeṭṭrex ca, Si Ɛli, wa ɛeṭṭrex ca. Cukran Si Ɛli, ɛafak, ɛafak, ad qadac. Ça va. Azul Zineb. Azul. Mliḥ ca niɣ? Lḥemdu lillah. Ra ɣid yak labas? Ṣṣaraḥa Karim, samḥ-ayi aṭas. Kul ma ɣari ca n lmuckil traɣiɣ-ac-d. Yak nnamus tɛawed i wawar-a. Melmi teḥtajed-ayi raɣ-ayi-d. Kkes manaya zi lbal-nnem qaɛ.